Amalawi anzanga, lero pa 16 April tangotsala ndi miyezi 5 yeniyeni kuti tipite ku chisankho pa 16 September. Monga mukudziwa kuti mdziko muno anthu ambiri akudandaula kuti kulibe ndalama, kalibe ndalama komanso kulibe chakudya. Kodi mukusangalala kukhala mmene zilili? Ine sindikukhulupirira kuti mukuzovomera kuti mukusangalala, kuti kukumbizika kuti mulibe ndalama komanso kulibe chakudya. Pempho langa ndikuti pa 16 September tiyeni tisinthe zinthu mdziko muno. Ine ndikuthokoza onse amene akusapota movement kuti zinthu zisinthe mdziko muno. Ine ndikukhulupirira kuti limodzi, kubwera limodzi tisintha zinthu mdziko muno kuyambira pa 16 September 2025. Zikomo kwambiri, Mulungu akudalitseni. Zikomo.